Anak adalah merupakan kunci kebahagiaan bagi ibu bapak. Tetapi pada masa yang sama juga anak adalah merupakan penguji dalam kehidupan, di mana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam berbagai ayat di dalam Al-Qur'an, innama amwalukum wa auladukum fitnah, sesungguhnya harta bendamu, anak pinakmu merupakan batu ujian bagi kamu. Artinya apa ini? Kita ini semakin beranak, semakin matang. Cara berpikir, cara bertutur, cara bertindak. Uji. Diuji kita tuh. Ujian itu maknanya macam kita sekolah juga. Ujian itu tujuannya apa? Untuk meningkatkan prestasi kita lagi ke depan. Ya. Dengan adanya ujian, lulus ujian, naik kelas. Kalau tadi kelas 1, sekarang 21 kira gitu. Jadi anak-anak ini menjadikan kita dewasa. Tadi orang panggil apa, kalau perempuan panggil apa? Encik. Perempuan apa? Cik ya. Cik. Laki-laki encik. Nah, kalau tadi dipanggil cik, sekarang sudah emak. Ya kan? Mak. Dari mana panggil emak itu? Anak itulah. Nah, itu namanya anak. Waktu itu sudah mengangkat martabat ibu bapak. Tadi kalau dipanggil encik, sekarang ada yang panggil ayah. Inilah di antara pahaman innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya hartamu, anak-anakmu merupakan ujian bagi kamu. Jadi ujian itu artinya menjadikan kita lebih matang, lebih mapan. Cara berpikir tak macam dulu. Sekarang berpikirnya sudah pikiran orang tua. Engkau jangan kau rasa diri engkau itu mudah, engkau tengok anak engkau itu. Kan begitu kata mak kita kalau marah kan. Jangan kau ikutkan lagak engkau tahu, sudah engkau tak lagak, belagak-lagak pula. Tengok anak engkau itu. Artinya ibu kita, mak kita mengingatkan kita bahwa kita bukan lagi orang biasa, tapi kita sudah orang yang istimewa. Istimewanya apa? Sudah bergelar ibu. Ibu, engkaulah pelita hatiku. Memang tak sedap kalau aku nyanyi. memang tak jadi kalau nyanyi ni. Sekarang-kadang sekali-kali pun nyanyi juga, tapi tak sedap. Baik. Nah, pada masa yang sama, anak juga adalah tanggung jawab dunia akhirat. Anak adalah tanggung jawab kita dunia akhirat. Oleh karena itu Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 132, wa wassa biha Ibrahim banihi wa Ya'qub. Usahakan kita manusia biasa, manusia istimewa seperti para nabi. Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Ya'qub, artinya mereka ini punya pangkat nabi. Pun mereka ini menanamkan pendidikan
menanamkan pendidikan kepada anak-anak, pendidikan akhirat. Jadi kalau Nabi, manusia yang istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala, sering menasihati, sering memberikan pendidikan kepada anak-anak mereka, mentahlah lagi kita ini orang awam. Sedangkan Nabi pun memberikan pendidikan kepada anak-anaknya. Kalau istilah kita, Nabi tak payah didik, doa saja. Nabi kok doanya kabul, betul tak? Ya Allah, jadikan anakku pintar. Ya kan? Ya Allah, jadikan anakku saleh. Sebab Nabi pasti doanya kabul. Tapi tak boleh dengan doa sahaja, sekalipun Nabi berusaha. Wawasa ni maknanya bercakap. Bercakap ni maknanya beri nasihat. Jangan diam saja. Doa tidak. Bercakap, menasihati. Wawasa biha Ibrahim banih. Nabi Ibrahim itu berwasiat, berpesan. Wasiat kalau kata keren, berpesan kepada anak-anaknya. Wa Yaqub, demikian juga Nabi Yaqub berwasiat, berpesan, bercakap kepada anak. Jadi di sini kita dapat kesimpulan bahawa anak kita ini tidak boleh henti daripada nasihat. Sedangkan dinasihatkan, diingatkan pun dia terlajak. Macam bapaknya juga. Ini geram dengan bapak dia. Allah Ustaz, nasib baik lidah maji ni buatan Allah Ta'ala. Kalau buatan dia pun habis dah haus. Tak henti-henti menasihatkannya. Pun ada pun dia. Minta ampun. Apalagi ada telinga pandang. Ada telinga pandang terbalik ya. Saya ini mengantuk. Mata saya terbuka, hati tidur nih. Ada mata dibutakan, ada telinga dipekakkan, ada mulut ditutup. Konon-kononnya pasrah menyerah kepada Allah. Tak boleh. Sedangkan Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Yaqub pun bercakap, berpesan, bernasihat kepada anak-anak. Dalam arti kata lain tadinya, anak-anak ini tidak boleh sepi daripada nasihat. Arwah mak nak pergi sekolah, diantar pembantu. Hati-hati ya nak ya. Berjalan hati-hati sayang ya. Padahal tiap hari sekolah, tiap hari nasihatkan. Memang begitu. Tak boleh sekali. Makan pun ada tambah, ya kan? Boleh makan sepiring aja. Mana dia maunya? Begitu lapar, rasa saya kalau mulut 3 lagi bagus. Itu makan. Satu. Yang kedua, kita manusia ini memang manusia perlu nasihat, perlu bimbingan, perlu tunjuk ajar. Kita bukan anak kambing, bukan anak ayam. Anak kambing lahir nyari, tak payah diajar. Dia tahu di mana letak susu mak dia. Boleh dia masuk bawah perumah tu, gondol nyul. Siapa ajar dia? Tak, dia tak boleh diajar. Dia pandai sendiri. Itu kan kambing. Anak ayam. Belum tumbuh bulunya, dah tahu cari makan sendiri. Anak kita kadang-kadang makan pun nak suapkan. Usahakan mengharapkan dia masak, bungkus tak makan. Jadi berbeda. Manusia yang dididik ini, dia punya kesan tak sama dengan makhluk yang tak berpendidikan. Tadi itu kesannya lain. Oleh karena itu kata Rasulullah, kata Imam Ghazali, "Allimu auladakum fa innahum makhluqun li zamanin ghaira zamanikum." Ini kata Sayyidina Ali. Ajarilah, didiklah anak-anakmu itu
dengan pendidikan yang lain daripada kamu dididik dulu, kata Ali. Sebab apa? Sebab anakmu itu hidup di zaman yang tak sama dengan zamanmu. Ini pula kita mak bapak nak belajar ilmu psikologi. Kenapa? Anak kita ini tak boleh cara kita dididik oleh mak bapak kita dulu. Sebab apa? Sebab mereka ni hidup di zaman yang tak sama dengan zaman kita. Betul? Dulu bapak saya anak 12 ngaji, tak payah suara tak keluar, sikit. Itu je. Tak kencing lagi, kencing. Kalau mak saya tengok je, tengok. Kita dah macam penyu. Takut. Takut. Nak bilangkan takut tak takut, tapi hormat tu lebih. Kalau takut sambut aja, senang kan? Tapi hormat, sangkinkan hormatnya ni. Oleh kerana itu nak mendidik anak-anak ni Pak Haji Mak Haji, tidak boleh didik anak secara takut, didik anak secara hormat. Takut hormat lain. Kalau takut dia tak buat depan kita sebab dia takut. Begitu kita cabut, merdeka katanya. Ya kan? Tapi kalau kita didik secara hormat, kita lepas kemana pun dia. Kalau dia nak berbuat sesuatu yang tak senonoh, terbayang muka mak, terbayang muka bapak, tak jadi. Seolah-olah bapak dia, mak dia ada memperhatikan dia. Itulah bekas dididik secara hormat itu. Berkesan ke lubuk hatinya. Jadi didik anakmu, kata Sayyidina Ali, dengan pendidikan yang lain, dengan cara kamu dididik. Anak-anak kita hari ini tak boleh nak status dia sebagai seorang anak sahaja. Ada kalanya dia pula sebagai kawan. Kawan, dia rasa dirinya, dia rasa kita ni bapaknya ni, mak ni kawan. Jadi manakala dia rasakan dalam hatinya bapakku ini, makku ini kawan, dia tak segan-segan curhat. Tahu curhat? Mencurahkan isi hatinya. Apa juga problem-problem yang dihadapinya, dia curhat dengan bapak, dia curhat dengan mak. Ada tempat dia mencurahkan perasaan. Ini cara mesti nak kita tanamkan dalam diri anak-anak. Kemudian tiba saat juga kita jadikan anak kita ni pakar rujuk. Ketika itu dia tidak merasakan dia tidak merasakan dia sebagai seorang anak, dia sudah rasakan dia pula guru kepada bapak dia, guru kepada mak dia. Diangkat martabat dia. Jangan engkau tahu aku ni bapak, engkau tahu tak? Apa aku ikut suruh kau buat? Aku bapak. Oh, itu bapak kambing deh. Tak boleh itu macam. Ya jelas saja anak kita ni sekolahnya lebih tinggi daripada kita. Tentu saja pengalamannya lebih banyak daripada kita. Pergaulannya lebih luas daripada kita. Artinya antara kita dengan anak kita ni luas, lebih dia. Jadi ada kalanya kita jadikan dia kawan, ada masanya kita jadikan dia guru. Ada kalanya Pak kita pula rujuk kepada dia. Ini cara yang tepat dalam pendidikan. Kemudian bersenda gurau, kawan bermain,